Horas madihita saluhuna martang yang mahita. Tuhan debatana marhabangsa di banua gijang. Mauliate situtuhu pasahat roanami tuho di sude aka padongan yomu. Di tonga-tonga ni ngolu nami sahatu partikianon. Nuaing Tuhan naing tangihonon nami madibasian hatami. Marsaring armay di tonga-tonga ni ngolu nami. Saya sama kadusa pangalasyon nami. Holan mangasahon Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Hatani debata dihita di bagasat tikion, imana tersurat di buku Kolose, bidutolu, ayat 15, sahat tu ayat 17, songonon ma didok disi. Jala dame ni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna, aitu sido hamu di jou di bagasan sadadaging, gabe parroha mauliate mahamu. Gugun mahata ni Kristus maringanan di tonga-tonga muna. Mardongan sadok kapistaran mahamu masyajaran jala masih paingotan marhite-hite aka ede pesalmen. Ede puji-pujia dohot ede partodion. Ede ho kamu ma debata di bagasan rohamuna marroha ha mauliateon. Jala nasiulaon manang dihata manang dipabahenan saluhut naima marhite-hite goar ni Tuhan Yesus huhut madok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana. Olak nido sahatna topi ni hata ni Tuhanon marede mahamu di Jehoba ale sadok tanoon. Akadongan sapor siaon huta Kolose imasada huta na maju dia sia kecil. Huta otukan purba manang sabula timur huta Efesus. Siapa prasdo na pajongjokon huria na di Koleseon. Siapa prasma na mabaritahon barita hatiuron. Barita las ni roha tuhala Kolose. Boita bereng di Kolose sada pitu. Jala marhite barita sia siapa prasdo tu apostel Paulus. Taringo tu haporsion nasida tu Kristus Yesus. Soang songoni nang holong ni roha na sida mida akan na badia. Barita las ni roha doon. Alai di sisi na asing. Dihilala si Paulus do adong si parukil honon na marpardomua tu halak Kolosei. Ima haroro ni akapar barita na asing. Hobar tu sima di suraton apostel Paulus suraton uju di hurungan ibana tikii. Imana laho margogoyhon haporsiaon ni halak Kristen na di Kolose mengadopi akka pangajari si pautotoi na mabahil lilu ngolu haporsiaon do partodion ni huriyai. Marhite Kolose 2 ayat 4 1 bidutolu ayat 4 boita kasata pangajario ni apostel Paulusi mengadopi akka pangajario si pautotoi. Ima na pahehehom muse aka ruhut ni ugamo ha Yahudion. Akaido ubay di suratos si Paulus surat naot tuhuria Kolose. Ima na lampatuguhon haporsyon nasida di bagasan Jesusi doho lampatakason na marhaluao dohuriyai marhite Tuhan Yesus. Jala asa na digijangima di jalahi nasida. Ima lomoni rohani Tuhani. Nahobar tu na didok na dihatanai. Na marlapatan maya kadongan sapor siaon. Asa unang maaka na ditano ota hanguluhon. Ima aka permainanon. Hahodaron. Riting ni roha. Hisap-hisap na roa. Ro di pangahution. Ima pardebataon na leban. Akarimas. Muruk. Hajahaton. Pangisahion hata barangsi siapa mangata tabolokon mai. Unang mama sigabusak kita. Tatanggal majol mana buru kirap dohot akka parulaon na. Ainunga jol mana baru hita di bagasan Kristusi. Holong ni roha do si parangehonota. Tasulukon ma di ngulutaon para si rohaon si tutu. Habasaron haserepon labok dohot labas ni roha.
Masih paune-unea jala masih sesado sama hita di ngoluta. Jupa marpakurangi na sada dopak kita be. Songon panesa ni Kristus di hita. Songon imana kita tudong atta. Alai digijang ni saluhu na iya kadongan sa porsiaon. Ima haholongon ni rohai. Aido rahu-rahu ni nasa hari pason. Manang yang mempersatukan dan menyempurnakan. Alani gabe parholong mahita. Dido Apostel Paulus do tuhuria Kolose di turpuk taon. Soang-songoni tu hita saluhutna. Asadame ni Kristusi mamangarajai di bagasan rohatta. Aitu sido hita di jo di bagasan sada daging. Hita naung dipadame dohok debata marhite pakokopon ni Yesus Kristusi. Asadame nai mamangarajai di bagasan rohatta. Namonang jala marhuaso di bagasanna. Molo dame ni Kristusi mangarajai rohatta. Totu dao marohatta siap perbada-badaan. Parbolak-bolatan. To di nagok dame ma na majaga pardamea dohok na padamehon. Ima na didok na dame ni Kristusi. Ala karya manang ulaon na doi di bagasa sudejolma na punanay. Dame ni Kristus managabe panongai na mabayan haputusan tu sude parsoalan manang parasingan na adong di tonga-tongata. Hita di jo asa marnapunahod dami. Ima dame dohot debata. Dohot hadame tu akadongata na ikos siulahonota. Di bagasan sada daging. Hita di jo asa mangolu di bagasa dame na sada maradopon na asing. Ay tu si dohita di jo di bagasan sada daging. Ay daging ni Kristus dohita. Jala ruas na hita sama hita. Asa damay miya di bagasa kita. Jala taradoti. Ikod dohita gabe parroha mauliate. Mado mauliate tu debata. Asa unak kita mangiburu manang mangapian. Maradopon na asing ala ni haboiyon ni nasida. Dao dumenggak kita madok mauliate, ala ni pasu-pasu, na nilehon na itu hita ganup marsada-sada. Akadongan sa porsiaon, barita na uli imahata ni Kristus, naung sahat tu hita, alay anggohola sahat dang sikop dopi, ikod do gugun hata ni Kristus maringanan di tonga-tongata, ima na mangatur jala na mga rajai dirita, hata ni Kristusi ikos say adong doi dihita, lao mga dopi ragam ni akanamasa, jala ikonido mangula di ngoluta, doho di parsaurata. Suksu mahatanay tabay di rohatabi, asa hamo raon ni hatanay maringanan di bagasa kita. Mardongan sa do hapistaran mahita masyajaran jala masipaingotan, ulaonon mangurupi hita do laho mangalak katujolo torus di bagasan holong ni roha. Laho pakeheho dongan na asing asa tuhadengganon ngoluna. Ima manadikon ak kahajahaton. Mardongan sa do hapistaran na siya tuhani mahita mangulahoni. Jala marhite-hite aka ede pesalmen. Ede-ede puji-pujiya dohot ede partodio kita patupahoni. Dang marhite ede-ede narorang manang haportibion na marpardumua tu ulaw si soba gana-ganaan. Ede pesalmen, ede-ede puji-pujiya dohot ede partodion. Boydoi mga rahon, mga jari jala paingotok kita sama hita, asalam hobar tu hatani di bata. Molo tajahay tutu ima buku pesalmeni, buku ede ni huriyat tai, Gokdo poda di bagasan na nalaho pature-tureho paranget tabi. Jala hita edehon madebata di bagasan rohatta marroha hamolateon. Ulaot ta doon, songon natin opa ni debata. Tarlumobi hita naung makaporsyay ibana. Ikon ringgas do hita mangulahoni. Taingot matakas, marede dada asal marede. Isarana dia deho Tuhani hapedang siyan nasa rohana. Pikiran na pe abal. Dang tutuhani ditujuhon. Gabi asal salpu ede tambahin.
Di parminggu perasai olo dope hita lalak makatahatai ditiki marede. Alai nuaing marhiti hatani Tuhanon. Di paingot tita asa di bagasan persitutuon laho mangulahoni jala marroha hamauliateon. Ulaon mangedeo de batape boidoi tapatupa di bagasan rohatta marroha hamauliateon. Dan pola ikon nasay makuling pamangatta. Saluhut na ulaw tay iko di ulaw di bagasan goar ni Kristus. Ay di do di ay 17. Jalan nasi ulaon manang di hata, manang di pambahenan. Saluhut na ima marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Na di do na manang ahape ta ulaw di ngolutta. Dia kapakatayot tape doho pabahenata. Ikon marpardomua doi saluhut na tulomoni rohani Kristusi. Alani songon na porsia hita, akaulau tai peleatta doi Tuhan Yesus Kristus. Atong molo songonido ikon di bagasan hatahuton mahita, mangula akaulau ta, asaunang didok rohata, hola dihajol mau sabingdo pangulau tai, gabedang juabe rohata, mangulahon ulaon na marhadomuan tuak kadosa. Jalan na mga sahon guar ni Jesus ikon hobar tupati kido parulaon na. Ay marhiti hagogoon na pinasaha na dohita boy mangulahon siulaota. Jala pamereng tape ikod do totong tartuju tuha mulyaon nai. Jala marsigatung tuha burjon na laho majalo na dengkat dohot hasisani dosa maradopon hasalata. Huhut madok mauliate tu debata ama marhite-hite Jesus Kristusi. Manangahape na taulahon ikod dohita madok mauliate. Songon natar surat di Efesus 5:20. Manotong mahamu madok mauliate. Siala saluhut na tu debata ama di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus. Ay manang ise na mangulahos saluhut ulaon na di bagasan goar ni Kristusi. Tung nasoheadoi makilala hurangan lau madok mauliate tu debata ama. Atong akadongan sapor siaon. Tahanguluhon mangolu na marede di Jehovah. Ay sian buku padan na robi satu buku padan na baru. Didok dohita mangedehon debata. Mar surak-surak mangulopon Jehovah. Tapangiar maswarata marolop-olop tuibana. Jala say dehon magwarna di bagasan rohat tabi. Suang soni saluhut na tinopanay. Ikon mangendehon Jehovah. Amen. Martangiang mahita. Tuhan debata na marsangap jala na marmulia. Nung ngabe takas hutangihok kami debasian hatami. Atong pargugoy mahami mangulahoni. Di bagasan asido tolong ni roham. Sa idongani hami totong di pardalanan ni ngulo namion. Asa totok kami mabiar dopako. Jala di parulaon nami ipe. Mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus sami. Mangula akaulaon nami bi. Tuhan sa sisa kadusa pangalasyon nami. Walang mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami Tuho. Amen. Horas madihita sa luhut na. Shalom.